Ispod savršene prosječnosti i štita od riječi, koju ne želim da čujem, zauvek sam sakrio. Pola impresija, pola beskraj, sačuvao sam ga od svih. Ni topao, ni hladan, ni previše slab, ni previše jak, pokriven uspomenom, jednom slikom i trunkom posljednjeg dodira koji se zadržao da bude bol. Ja to ne dam. Sitan je za beznačajne, beskoristan za bezdušne, nepotreban za nerealne. Nije ni kao zrno peska ili poleno prah, a i tek nekad pokažem samo sebi slepom, to nevidljivo, da nabaci osmeh sete, da skinem prašinu prokletog vremena koje po njemu pada. Spakovan je u mrak, ima vazduha da može da diše. Ne traži mi mnogo, ali mnogo uzima. Uzeo mi je, čini mi se... Ma ne, dao sam mu sve. Nahranio sam ga emocijom do kraja svog života i možda i više. Može me nadživeti kroz reč, kroz nju i sve što njeno postojanje predstavlja i čini. Trenutak je to. I što govorim o njemu, malo je da ga opišem i sačinim ponovo od zapete i slova. Srž moja i duša na dlanu ga vesele i nadahnjuju. To je mraz, kiša, sneg. Oči gledaju kap koja se sliva niz nit od zlata, koju držim pred sobom. Kap ide od vrha ka kraju. I sad, čini mi se, čujem miris tog trenutka. Dlan dodiruje dlan. Prsti se poigravaju i beže jedan drugom. Oči jedne druge nadziru kroz hladnoću i čamotinju. Ona kap dodiruje zemlju. Trenutak je to, kada ti se pređašnji i budući život sliju u jedan trenutak. Da te podsjeti zašto si bio i šta ćeš u inat biti. Oči se sklopile, a ruke sklanjam. U svetlu svog slepila vidim kako vetar ne duva. Čujem da su nam usne sve bliže. Prstima sklanjam niti od zlata sa tvojih očiju i kroz ponor ne padam, već rukama grlim put koji sam tog trenutka odabrao. Da sam znao da će kap sa tvoje kose postati kap u mom oku, opet bih sa tobom te večeri sklopio oči. Dok su se vatre iz ruku sudarale, nežno sam te dodirnuo. U dlan sam stavio trenutak i sakrio ga u okove duše, ispod tamnica i mučilišta vremena, da obitava neiskvaren, beskonačan, veran, moj i sudbina moja, poljubac naš.